Morning everyone. Kita sound check dulu sebelum kita betul-betul mula. Boleh dengar? Alright, thank you Dr. Bang. Good morning again. Can you see my slide in full scale? Anyone? Can thumb up? All right. Okay, thank you. We'll start sharp at 10. All right. It's 10 o'clock in the morning. Very good morning everyone. Apa kabar semua? Coba lambaikan tangan dulu. Kalau oke, coba thumbs up. Ini innovators of UMS. All right, so let's get started. Just appreciate your time. I believe most of us, we have completed marking and I think moderation pun sudah siap. So we've been waiting for this time. We didn't want to bother you during your marking time. So now it's about our core business. So bahasa kita campur-campur lah ya. Because my slide also campur-campur. So bahasa campur-campur. Can I see the hands because we opened this invitation for this briefing to everyone? Can I just see the hand if you are non-UMSian? Selain UMS, adakah? Sebab kalau we have guests outside UMS, maybe I'll give you more details about this competition. Or else if semua dari UMS, then I will like make my explanation shorter because we are so familiar with this. All right. So whenever you're free, okay, daripada HGMS, Francita, okay, first time kan? Can I see yang first time bertanding atau akan bertanding? Can I just you see your thumbs up? Like you are first timer? All right, ada beberapa, okay. Well done, I see 3 hands, 3 thumbs up there. Okay, so the way I present today, I will usually present till the end before I invite Q&A lah, yeah. So in case your question is actually covered, so that makes our presentation or slide or the time is nice and neat. So I allocated about 2 hours, but probably shorter if not much question. Because the slide is less or only around 30 slides, not many. Okay. So feel free to switch on your camera so that I can feel I have guests in front of me.
Okay. And then if you have that burning question, you can always write down in the chat box. And my Urusatia, please display the attendance at the end of the session so that we can note down and send for CPD points. Yeah. All right. Without further ado, let me now share my slide. Okay. And then, yeah, let's get started. Okay, now check again, you get the full screen because last time we had only like partial screen. So now we learn how to improve this. So thank you, Prof. Robina. All right, so let me, yeah, thank you. Thank you. All right. So this taklimat, if you read the title, actually three competitions, ya, tiga nama, Pereka, Exco Cipta, and PFOI 2025. So all this while, I believe we are so familiar with Pereka and Exco Cipta, but I believe most of us are new to this PFOI. So I will explain what are these three and how are they connected and what are these relevant to us in UMS, and especially today I will emphasize on Pereka, yeah, Pereka, because this is so relevant to us. So before I move on, I just want to check with my Urus Setia, has this been recorded? Yes, Prof. Kalau sudah, okay. Because I understand not many might be participating this session, but we will show this on YouTube so that each and every one of us can refer this as frequent as we want. All right, so let's move on. Okay, pengenalan. So the full name of this PFOI is Festival Idea Putrajaya for BM, and the English name actually is Putrajaya Festival of Ideas. All right, so this is an event by KPT, Kementerian Pendidikan Tinggi. So to the best of my knowledge, this is actually the third time this PFOI is being organized. Okay, the first one was about 3 years ago when this it was only FOI, Festival of Ideas. It was in KPT building. And last year it was renamed to PFOI. All right, it's held in Putrajaya. And again, the setting was only in one place, which is Putrajaya. But this year, the KPT has made a huge change. Instead of only one location, the KPT has decided that this FOI or PFOI is organized throughout Malaysia. Okay, because probably many ministries like gave feedback, why not this good event actually is held also throughout the country. So that is the something new this year. So let me read out to you what the ministry has said with regards to this PFOI. Okay, I know you can read, but give me the pleasure to read this to you. Okay, so that we know the context, we know why we are organizing this and why we organize the mini events or the sub events of these. All right. So penganjuran secara rutin dan berkala program Festival of Ideas yang dihasratkan agar dijalankan secara tahunan bagi mengumpulkan kesemua hasil penyelidikan dan maklumat kajian di institusi pendidikan tinggi masing-masing, di samping pengaturan pelbagai platform keilmuan seperti seminar, persidangan akademik, dialog, simposium, bengkel, dan sebagainya. Dalam masa yang sama juga, festival ini diharapkan dapat mengenal pasti dan memperkenalkan kearifan lokal dan wisdom tempatan. Ini actually benda yang sama lah. Okay, kearifan lokal, when I look at the best translation, is actually the local wisdom. Not local knowledge, ya. Bukan mungkin sebab kalau local knowledge itu pengetahuan lokal. Alright, so with this mandate by the minister, we actually translate it to what events we do in UMS. Alright,
So let's dive into the objective of this PFOI so that you understand why we actually gear our objectives towards this achieving this main objective of PFOI. So the whole aim is menjadikan Malaysia sebagai hub pendidikan tinggi dan penyelidikan. So ini matlamat penganjuran PFOI ini, dan ada 5 objektif. Yang pertama, mengangkat budaya ilmu sebagai teras kemajuan negara. Yang kedua, membentuk ekosistem pemikiran masa hadapan. Yang ketiga, mengaruspadanakan inovasi merentas sektor. Yang keempat, memperkasa kepimpinan intelektual anak muda. Dan yang kelima, menjadikan Putrajaya sebagai bandar idea serantau. So inilah 5 objektif PFOI. Nah, manakala cadangan komponen pelaksanaan PFOI 2025, inilah spektrum ataupun framework ini bermula di Perak. Mungkin ramai yang boleh menekalah kenapa di Perak. Sebab YBM ini berasal dari Perak. This is my guess lah. Ya. Dan hujungnya nanti di peringkat kebangsaan di Putrajaya itu akan berlaku pada bulan November. Alright? So manakala in between itu, inilah penganjuran PFOI di peringkat negeri. Di Sabah ini salah satulah. Dan telah ditulis di sana penganjur ataupun leading organizer di setiap negeri. So di Sabah ini leading organizer adalah UMS sendirilah, being the full-fledged university. So untuk penganjuran ini, kementerian mensasarkan agar adanya kerjasama di antara kementerian, jabatan dan agensi kerajaan negeri, IPT awam dan swasta, dan juga pihak industri. So inilah more or less kerangka PFOI. Dan model pelaksanaan pengisian di peringkat kebangsaan, ini untuk makluman rakan-rakan pensyarah, slide ini merupakan petikan ya daripada slide peringkat KPT. Saya telah ambil slide yang berkenaan lah, sebab slide itu banyak dan mana yang paling relevan dengan kita. So kalau ada yang berminat mau tahu ataupun mau slide penuh itu, bolehlah menghubungi pihak PPIP ya, kami boleh kongsikan. Alright. So dari segi model pelaksanaan di pengisian peringkat kebangsaan, di atas kali itu adalah penyelaras ataupun sekretariat, SUB ataupun pengarah bahagian, dan juga TNCUA. Manakala institusi peneraju ini adalah gabungan kerjasama di antara kementerian, jabatan atau agensi kerajaan plus IPT awam dan swasta ya, bukan awam sahaja, dan juga pemain industri ini. Dan ada banyak event seperti yang anak panah hijau itu, aktiviti-aktiviti yang boleh dibuat oleh jawatan kuasa ini. Alright. Saya lompat saja, manakala model penganjuran FOI di peringkat negeri, pengurusi bersama adalah NC dan Exco Pendidikan Negeri. Nah, untuk makluman, di Sabah ini, pendidikan ini, sebab dulu ada pendidikan dan inovasi ya, sekarang ini adalah KSTI. Jadi kita maklum bahwa bercerita tentang ini adalah di bawah Kementerian KSTI ya. Oke, manakala ketua penyelaras adalah TNCUA campur dengan TSUK negeri. Ini adalah kalau di tempat lain lah, kalau kita ini kita namakan sebagai SUT. SUT lah tempat yang kita biasa gunakan. Kalau misalnya KST Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi, SUT sekarang itu adalah SD yang baru, Tuan Hasan. Ya, alright. So institusi peneraju adalah kementerian, jabatan, agensi kerajaan, IPT awam, swasta, dan industri ini ya. Nah, inilah banyak aktiviti yang dibuat ini, dan bagaimana kita di UMS mencapai aspirasi kementerian ini. So ini merupakan satu cabaran baru bagi kami di PPIP, sebab kalau selama ini kita kerja sendiri ya, tetapi dengan arahan kementerian ini kita harus bekerja sama dengan kerajaan negeri, dengan swasta, tapi kami dengan di PPIP ini menerima cabaran ini dengan hati yang terbuka ya. Oke. Nah, ini yang menarik ini, KPT menetapkan KPI untuk kita
sasaran mendekati rakyat ya adalah 2 juta. So maksudnya setiap event yang kita buat di peringkat negeri itu ada sasaran. So kalau di peringkat negeri sasaran kita adalah 0,5 juta atau 500.000 orang. Oke, manakala di Putrajaya adalah 1,5 juta. Jadi inilah yang saya katakan bila kita briefing kepada pihak pengurusan universiti, menarik, kami gunakan istilah menarik ya. Tapi saya bilang dengan pengurusan kami di PPIP dengan tim seluruh UMS siap menyahut cabaran ini ya. So Anda nih bersama dengan kami kita jayakan ini. Alright. So dari segi perencanaan PFOI bermula sejak awal tahun dan sekarang ini kita sudah berada di bulan Ogos dan sudah ada banyak homework yang telah kami buat ya. September ini sudah berlangsung acara itu dan kemuncaknya nanti pada November. So PFI peringkat negeri disasarkan pada bulan Oktober. Now, so the interesting part, bagaimana kita translate itu? Bagaimana kita buat penganjuran PFOI di Sabah? Jadi kalau di Semenanjung, di Putrajaya itu actually senang mereka buat kira-kira sebab Putrajaya berapa besar sangat. Tetapi kalau bercerita tentang 500.000 pengunjung, Sabah ini penduduk baru dalam mungkin latest census itu 3,8 juta, lebih kurang begitu ya. So almost like 1/6, 1/7 ini penduduk Sabah harus ikut ini program. Itu sebab apabila kami menyahut cabaran ini, kami bilang dengan pasukan, kalau begini kita kena menjelajah seluruh Sabah. So that's why kalau tengok peta ini, banyak daerah asalnya kami katakan dalam tim, bolehkah kita pergi di setiap daerah? Dan sudah pasti dengan masa, kekurangan budget, itu satu yang mustahil. Tetapi kami mendapat idea susulan pandemik yang lepas, apabila kementerian telah membuat zoning untuk Sabah ini daripada banyak daerah menjadi 5 zon. Jadi itulah yang kita sasarkan untuk penganjuran PFOI di Sabah ini. Alright. So, bagaimana apabila kami berbincang apa program yang sesuai, yang menarik dan berimpact. Sebab kalau buat konsert menyanyi misalnya ya, kalau ada cukup budget, mungkin senang sejak capai sasaran 500.000 itu. Tetapi apakah membuat konsert panggil artis itu berimpak? Apalagi kita ini university. Jadi itu sebab kita memikirkan bahwa kita perlu pendekatan yang baru. Jadi inilah ketetapan kita. Kita akan buat pertandingan, ada 2 pertandingan ini yang saya akan jelaskan nanti, dan ada 5 zon. Jadi zon yang pertama Keningau, zon kedua kita namakan sebagai ini Tawau, ketiga Sandakan, 4 Kota Marudu, dan kelima Kota Kinabalu, ataupun kita saling guna istilah Kota Kinabalu dengan Toran ini ya. Nah sebenarnya kalau standard nama itu seperti yang tertera ini, tetapi ini juga memberi gambaran di mana lokasi exactly lah. Sebagai contoh untuk Kota Kinabalu kita berhasrat untuk buat di daerah Tuaran. Oke, kalau kita lihat setiap zon itu terdiri daripada pelbagai daerah ya. Alright. Namun saya suka kasih jelas bahwa style pertandingan zon ini macam ala-ala undung ngadau ya. Seorang boleh bertanding di mana-mana zon yang dia suka, tidak semestinya dia berasal dari zon berkenaan. Alright? So ada 5 zon yang kita akan buat dan bermula minggu pertama September. Setiap minggu kita buat. Minggu pertama ini sudah confirm ya di Keningau 6 September. Minggu yang berikutnya di Tawau, berikutnya lagi Sandakan, berikutnya Kota Marudu, dan zon kelima Kota Kinabalu Tuaran pada minggu pertama Oktober. Jadi itu setting. Jadi bagaimana kita buat semua pemenang pingat emas, sebab di pertandingan zon ini akan ada emas, perak, dan gangsa ya, begitu. Dan pemenang pingat emas akan bertanding di peringkat negeri. Ini kita punya proses kali inilah. Nah, apa dia pertandingan yang kita pertandingkan itu? Sebelum itu, ini relevan dengan Anda semua sebab idea kita
pertandingan yang dibuat di peringkat zone PFOI itu dan naik ke peringkat negeri, inilah kita sekalikan dengan penganjuran mereka. Sebab kita tidak mau penat 2 kali. Oke, 1 kali sejak penat, 1 kali kita buat event besar, semua 2 pertandingan di peringkat zone, akan ada pertandingan di peringkat negeri, dan pada masa yang sama concurrently akan berlangsung Exco Cipta. Exco Cipta ini adalah brand UMS lah, di mana pada tahun lepas Exco Cipta itu ada 4 pertandingan. Salah satunya adalah mereka. Alright, jadi kawan-kawan pensyarah semua, you can lock the date. Ini 16 sampai 17. Oke, 2 hari sejauh itu 2 days. Oke, lokasi masih sama, Kompleks Dewan Kuliah Pusat kedua, dan tema adalah Local Wisdom Global Innovation. So ini yang kita buat, 2 pertandingan masuk ke negeri, dan di sini juga berlangsung mereka. Just saya tulis tulisan merah di sana. This is our aspiration, ya. In the near future, we really wanted actually to make a very good, a big event in Borneo. So something like Borneo International Competition on Innovation, Invention, Local Wisdom, and Entrepreneurship. Tapi untuk tahun ini kita belum lagi boleh rebrand Exco Cipta ini. Kita masih kekalkan penggunaan nama Exco Cipta, ya. Ya, sebab branding ini perlu masa dan adalah proses-proses dalaman. Bagi kawan-kawan yang familiar, ini saya sudah bertanya dengan pihak AINA Germany dan juga beberapa yang sijil mereka itu laku, mereka tiada halangan untuk membantu ataupun bekerja sama bagaimana event ini menjadi besar di masa akan datang, ya. Itu sedikit vision kita di UMS nih. Alright. Nah, sekarang bagaimana memenuhi aspirasi PFOI yang kita harus bekerja sama dengan kerajaan negeri, dengan industri, dengan kementerian. So inilah yang telah kita buat. Kita telah buat libat sama dengan pihak KESTI. Bagi yang belum familiar, KESTI ini adalah Kementerian Teknologi dan Inovasi Sabah, ya. Bangunan mereka di bangunan bandaraya itu, menara bandaraya. Dan yang kedua adalah IDS. IDS ini champion banyak perkara, khususnya think tank kerajaan negeri, dan mereka so close dengan UMS juga. Kebetulan dia punya CEO adalah mantan kita punya TNCPI, so he has been very instrumental lah dengan ide-ide kita. Alright, dan kearifan lokal ini. Dan kita di UMS lah. Ya, satu yang menjadi big question bila kita buat event ini, siapa yang bagi duit? Siapa yang bagi duit? So nanti saya akan bercerita pasal itu. Apa yang saya mau katakan sekarang, UMS tidak keluar duit. UMS tidak ada duit. Bukan tidak duit, ada duit. Tapi kalau tempat lain buat masa ini. So ini juga memberikan cabaran bagi kita, sebab untuk makluman rekan-rekan pensyarah, tahun lepas pun penganjuran Exco Cipta itu tiada budget, tiada budget, dan kita telah buat event itu not that bad. Alright, so kita di PPIP have to be creative, bagaimana masih buat benda ini tanpa membebankan pihak universiti, sebab kita maklum, ya, bagi yang mungkin belum aware, last year universiti kita ini defisit 141.41 million. So saya pun tidaklah macam bercekak pinggang dengan bendahari dengan pengurusan, knowing that our budget is very tight. So that's why rekan-rekan pensyarah, bila saya masuk ke bab keuangan nanti, you guys understand our situation. Okay, as far as possible, you know, we want the event to be a free of charge event, but knowing the fact that there is no money given by our management, but we have to raise our own fund. Fortunately, of course, KPT promised to give certain fund for the PFOI, but certainly it's not enough. But we said, okay, let's do the best what we can, ya. So yang menarik di sini, ya, IDS pun dengan KESTI pun their budget is very limited. In fact, very limited. I put it that way lah, ya. So IDS with their connection with Sabah Credit Corporation, just to give you some encouragement so that you have the faith in us that we can carry out this event.
right? They managed to get like pledge from Sabah Credit to finance certain part of the event in the zone level. Okay, lebih kurang begitulah. Okay, nice. So sedikit sharing with you dengan libat urus apa yang telah kita buat dengan IDS. Untuk kawan-kawan, ini antara tugas kita lah nih, bagaimana we have to do pitching dan convince agensi kerjaan ini untuk bekerjasama dengan kita. Alright, ini sedikit sharing gambar dan terima kasih ke tim saya yang sentiasa pergi sama-sama. Dan kita juga buat libat sama dengan pihak Kesti, jumpa dia punya SUT, jumpa dia punya TSUT 1 dan sebagainya ya. Semua supaya kita ada cukup support, cukup dana untuk buat ini. Ya. Alright. So seperti yang saya katakan tadi, ada dua saja pertandingan inovasi yang pertandingan di peringkat zone, yaitu pertandingan inovasi kearifan lokal. Ini saya akan cerita sedikit nanti. This is the new competition we introduce ya. Whereas the second one, pertandingan STEM Quest Ignite adalah not new. Last year we already organized this. Untuk makluman, ada dua pertandingan yang kita tidak dapat teruskan kali ini, mungkin akan datang, akan dibuat semula, yaitu Next Gen Ventures, Business Pitching Competition, and the second one is the Lagu Cipta, the Lagu Cipta. So however, we rebrand this so that they still have the platform lah. But the competition itself for this year, we are not able to carry that out. Mana tahu ada yang tercari-cari dan tertunggu-tunggu. So ribuan kemaafan, dua pertandingan itu kami tidak dapat teruskan ataupun anjurkan tahun ini. Dan kita ganti dengan dua pertandingan baru. Salah satu ini adalah pertandingan inovasi kearifan lokal. Alright, mungkin kamu tertanya-tanya. Okay. So I jump in untuk STEM Quest. Not really relevant for you, tapi good for you to know what is going on here. So pertandingan STEM Quest Ignite ini adalah untuk pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah. Sekolah menengah ini kita bagi dua lah. Alright, yaitu menengah rendah tingkatan 1 sampai tingkatan 3 dan tingkatan 4 sampai tingkatan 6. Untuk makluman rekan-rekan pensyarah, sedikit perubahan dari segi pendekatan kita kali ini. Kalau STEM Quest yang lepas, kami minta bantuan U-Science untuk menjadi peneraju penganjur. Tetapi kali ini kami minta bantuan daripada Asasi Sains UMS. Untuk makluman lah. Memang kita ada hasrat tersirat, antara yang kita katakan kita mau supaya kemasukan ke Asasi Sains ini meningkat. Jadi bila saya present ini kepada Asasi Sains, mereka berminat dan mereka siap untuk bersama dengan PPIP menganjurkan STEM Quest ini. Alright, so kita nampak traction. Saya dapat makluman daripada Asasi Sains. Penganjuran kita yang lepas, yang sebelum itu kemasukan ke Asasi Sains cuma dalam 400 lebih pelajar ya, dan tahun lepas dimaklumkan 600 lebih. Kita tidak tahulah, sudah pasti ada banyak faktor, tetapi ini memberikan kita suntikan motivasi bahwa apa yang kita buat ini sedikit sebanyak memberi kesan kebaikan kepada UMS dan juga kepada masyarakat Sabah. Alright, so ini yang saya mau katakan. Saya katakan dengan pengarah Asasi Sains dan Timbalan Pengarah, perkenalkan Asasi Sains semasa kita buat, kamu sudah biasa dengan STEM ini, but give a talk tentang bagaimana masuk ke Asasi Sains UMS dan promosikanlah program Asasi Sains UMS semasa buat jelajah itu. Oke, sebab mereka saya libatkan menjadi juri dan sebagainya. Jadi ini memberikan konteks yang lebih luas. Bahkan saya bagi idea kepada mereka, kalau boleh mungkin sebagai contoh adanya sekolah-sekolah angkat yang terus ada akses pengambilan pelajar masuk ke UMS. Dan saya dimaklumkan mereka pun memang sudah buat benda itu. Dan saya katakan, baguslah, boleh diperkasakan melalui platform pertandingan ini. Dan mereka memang buat pertandingan pun
but dengan jenama Saksi Science lah. Sekarang ini jenama dia lain. Ini jenama UMS, jenama ada Kesti, dan juga ada IDS dan Sabah Kredit. So ini memberi satu implikasi impact yang lebih besar. Oke. So just to give you sepintas lalu ada 4 saja pertandingan kategori yang telah kita bagi dan kita telah break down kepada 3 kategori peserta, yaitu STEM Explorers, STEM Innovators, and STEM Pioneers lah. Alright, so saya tidak mau panjang-panjang di situ, saya akan lompat. Alright, yang kedua punya pertandingan, this is the new one, pertandingan inovasi kearifan lokal 2025. Allow me to read apa yang telah saya tulis ini. Sabah merupakan sebuah negeri yang kaya dengan kearifan lokal, yaitu pengetahuan dan amalan tradisional yang telah diwarisi secara lisan atau melalui pengalaman dari satu generasi ke generasi yang lain. Kearifan ini terserlah dalam aspek makanan tradisi, kesehatan berasaskan herba, seni dan musik tradisional, amalan keselamatan kampung, falsafah hidup, serta adat resam community. Dan banyak lagi lah. So ini sebenarnya apabila saya berbincang dengan IDS, sebab IDS mereka ini menjadi champion sekarang ya, bagaimana supaya ekonomi akar umbi itu dapat dipertingkatkan. Dan apabila saya katakan dengan mereka, program ini melengkapi aspirasi IDS itu, sebab kita dapat mencungkil kearifan lokal, mengangkat mereka ke persada yang boleh dikomersilkan, boleh dibukukan, boleh di-IP-kan, dan macam-macam lagi. So that is kita punya objektif, dan kita percaya ini mungkin sedikit mengambil masa. Saya katakan dengan IDS, kita buat saja tahun ini walaupun suntuk, sebab sudah pasti kita buat lagi tahun depan, dan biar peserta yang ikut tahun ini mempunyai kenangan yang manis. Alright, so I know what you are thinking. Mungkin kamu bertanya, kami pensyarah boleh ikutkah bertanding? Pelajar boleh ikutkah? Oke, jawabannya mudah, boleh. Boleh, sebab terbuka. So, provided kamu memenuhi kriteria dan sudah pasti kalah menang lah di tangan juri itu. Alright. So, kategori pertandingan ada 3 saja. Kali ini untuk kearifan lokal, makanan dan kesehatan tradisional, keselamatan dan kemakmuran community, seni kraftangan dan pelatihan musik tradisional. Oke, so untuk pihak yang terlibat penganjuran ini, IDS dan juga Boris ya, terima kasih untuk Boris, sebab apabila saya jelaskan ini mereka dengan kepimpinan Profesor Madya Dr. Norma, excited untuk bersama-sama menjayakan program inilah. Alright, so kita kenakan iuran Rp60 dan kutipan ini akan kita serah kepada IDS. Nah, kenapa begini berlaku? Ini adalah persepahaman kita dengan IDS, sebab semua program di peringkat zone itu, pengurusan logistik, pengurusan tempat diatur oleh IDS. Alright, so mereka keluarkan dana yang nggak banyak, saya lihat tidak kurang, I don't know, untuk bayar sewa dewan, meja kursi, bagi makan kepada jemputan, oke, begitu ya. So that's why bila mereka dalam perbincangan, bolehkah kami yang kutip itu untuk meringankan kami punya beban keuangan. So kita katakan kita bersetujulah ya untuk kearifan lokal. Alright. So di sini sekali lagi kita tekankan terbuka kepada semua lapisan masyarakat ya. So oke, kita sudah keluarkan poster ini. Bagi yang belum tahu, bagi yang tahu mungkin sudah familiar. Ini sudah berada di mana-mana nih poster ini. Right, so ada untuk kearifan lokal, ada kategori pertandingan, kriteria penilaian pun kita telah jelaskan, keaslian, keberkesanan dan impak. Profesor Madya Dr. Norma telah memberikan taklimat berkenaan hal ini ya. Tarik-tarik penting, tarik akhir, iuran, dan anugerah hadiah tuh. So untuk kearifan lokal ini ada hadiah. Untuk setiap kategori itu akan ada 3. Oke.
asalnya kita guna istilah Johan, naib Johan, dan tempat ketiga untuk makluman rekan-rekan. Tapi saya katakan dengan mereka, kita guna style beberapa pertandingan di luar negara tempat yang lain, mereka gunakan istilah ada pemberian anugerah. Alright, so biar ada dignity semua pemenang ini ya. Tapi nilai yang mereka dapat itu tidak sama lah, begitu. So peringkat negeri nanti sama macam STEM tuh, kalau yang menang emas bertanding di peringkat negeri, mereka harus bayar lagi sekali iuran, dan hadiah itu digandakan ya, digandakan. Begitu juga dengan STEM Quest, tertera di sana ada kategori apa yang dinilai dan apa iuran, dan juga hadiah yang mereka bakal menangi. So adalah uang ringgit itu ya, 300, 500, 500, dan peringkat negeri nanti adalah 600 dan 1000. Alright. So Zon Keningau is ready. Kami sudah buat lawatan tapak bersama dengan DO. Dewan itu besar, dewan itu sesuai, dan sekarang kita menunggu penyertaan. Oke, penyertaan. Asalnya kita bilang tarik tutup 19 Agustus besok, tapi ramai yang membuat request dan kita telah bersetuju ya dengan IDS untuk melanjutkan program ini sampai 26 Agustus. Oke? Agustus ini untuk di Keningau ya. Tawau pun sudah kita berbincang dengan Majelis Perbandaran Tawau, tarik itu mereka oke. Sorry. Cuma dewan kita tidak dapat gunakan sebab mereka katakan telah ditempah oleh satu event lain, tetapi mereka telah mencadangkan satu sekolah yang mempunyai. Sekarang kadang-kadang kamu minta orang itu dia mau isi form. Ada yang bertanya? Atau kamu terbuka, you punya mikrofon? Kalau terbuka sila tutuplah kan. Oke, terima kasih. Alright, saya maju. Ini sedikit sharing saja pembentukan jabatan kuasa pelaksana. Ini saya kasih laju siapa yang berminat. Oke, kita ada full list jabatan kuasa ini semua pihak. Cuma kelainan kali ini bukan hanya dari ekosistem PNI, tapi kita libatkan di peringkat FAPI dan juga pakar persekutu PPIP ya. Dan inilah dia punya jabatan induk. Kali ini kita minta bendahari datang daripada pejabat bendahari sendiri. Kita telah minta Ponsila lah ya bantu kita. Sebab tahun lepas kita ada 1-2 isu. That's why kita minta bendahari memahami dan membantu kita punya proses ini ya. Alright. So pengurus di pertandingan mereka saya sendiri, induk saya juga dengan TNC lah, bantu TNC. STEM Quest, Dr. Magdi Mas Nodin daripada Asasi Sains, kearifan lokal Boris, dan ada pertandingan inovasi keusahaan pelajar ini, dan SIDEK ataupun Pusat Pembangunan Kerjaya dan Keusahaan Pelajar siaplah untuk sama-sama menganjur ini. Oke. Alright, so I think banyak sudah saya cerita tentang PFOI dan pertandingan-pertandingan lain. Now saya mau mengkhusus kepada mereka, mereka yang sudah kita biasa ini ya. So untuk mereka tidak ada peringkat zone, kita terus bertanding di peringkat negeri seperti yang saya katakan tadi, in conjunction with PFOI. So kalau zone tadi itu kearifan lokal and STEM, final same dates. So maksudnya dewan di KP2 itu kita akan bagi kepada 4 zone. 4 petak besar tuh. Satu orang mereka, satu kearifan lokal, satu STEM Quest, dan satu nanti adalah pertandingan inovasi pelajar dan keusahawanan. So itu gambaran kita. Alright. So lock your calendar. So pertandingan pula, I think ini satu yang we revise ya. So saya mau baca ini supaya walaupun sudah tertera sama yang lain, sebab I want to emphasize. Peringkat 2025 diadakan bersempena dengan Grand Finale PFOI peringkat negeri Sabah. Selaras dengan aspirasi Malaysia untuk memacu inovasi dan penyelidikan berimpak tinggi ke arah pengkomersialan, UMS mencadangkan penganjuran pertandingan ARDAIS 2025. Maksudnya ARDAIS ini, mereka ini membayangkan ARDAIS maksudnya begitu. ARDAIS yang merupakan singkatan kepada penyelidikan,
Research, Development, Innovation, Commercialization, Economy, translationnya ya. Bertujuan menggalakkan transformasi penyelidikan kepada penyelesaian yang berimpak, boleh dipasarkan dan memperkasa community. So itulah latar belakang aspirasi mereka kali ini. Manakala objektifnya pula mengenal pasti dan pamerkan penyelidikan serta inovasi yang berimpak dan berpotensi untuk dikomersilkan, memperkukuh ekosistem inovasi dan keusahawanan dalam kalangan universiti, menggalakkan perlindungan harta intelek IP dan peralihannya kepada produk serta perkhidmatan yang berdaya maju, dan mempromosikan transformasi sosioekonomi melalui sains, teknologi, dan inovasi STI. So ini dia objektifnya. So alright, ada beberapa pembaharuan yang telah kita buat. Yang pertama, kalau dulu-dulu kita ada 10, we have 10, 11 categories, then we make it 9, but learning from yang lepas, oke, kita kali ini condense itu menjadi 4. Dan kenapa 4? Dan apa 4? Ini adalah cluster, penyelidikan UMS. Saya punya suara mau sarut. Izinkan saya minum air kayaknya, Pak. Ini kebaikannya kalau di sini nih. Bella boleh minum air. Kamu pun boleh minum air sana. Alright. So category, there are only 4 categories: engineering and technology, environmental and applied sciences, medicine and life sciences, and art, social sciences, and humanities. So ini adalah cluster kita yang telah dipelopori oleh Prof. Salam. Alright, and we have 2 mode penyertaan, physical and virtual. Dan yuran penyertaan kita bagi 2 kategori saja. Oke. Bagi physical, internal UMS Rp400, external non-UMS sama ada international kah daripada KL, semua bayar 600 ya. Kami sudah buat benchmarking, ini agak murah kita punya nih. Kalau Unimas itu dalam sudah sekitar 600 ke 800 kasih ingat saya tuh. IIDX, UITM pun sekitar angka itu ya. Kita belum lagi anulah, dengan harapan banyak penyertaan dan kita beli cover kita punya cost. Oke, virtual pula internal 200, external 400. Oke. So alright, ini berhubung dengan mode. So untuk makluman, penyertaan bagi semua pemegang geran PI adalah wajib. Wajib. Oke. Cuma ini sudah diperlaku di peringkat ekosistem PNI. Tetapi untuk makluman semua ini harus kami bentang sekali lagi lah ke JPU. So dalam masa yang terdekat kami akan bentang ke JPU untuk mendapatkan puncak kuasa memberi arahan pewajiban ini. Cuma saya harap kawan-kawan semua yang ada geran itu cepat-cepat bertanding lah. So yang tiada geran itu ya usahakan. Mana tahu kamu beli menang hadiah, oke? Dan pulang pukul lah. Lebih kurang begitu. Alright, so for now I can say wajib di peringkat saya, tapi peringkat universiti harus menunggu perakuan nanti. Untuk makluman, kami sudah hantar paper ke JPU. Kami minta budget supaya tidak free, supaya rendah yuran, tetapi kami sudah dapat nota daripada Bendahari yang tidak ada budget diperuntukkan sekali lagi tahun ini. Jadi saya percaya dengan situasi seperti ini, saya harus menjelaskan kepada pengurusan lah, harus mewajibkan kawan-kawan pensyarah yang ada geran nih untuk bertanding, baru kita boleh sustain atau teruskan event ini ya. Oke, so tarik tutup sudah kita buat 5 September. Borang itu pun sudah kita edar, simple saja. You just give your information, bagi tahu apa tajuk dan sedikit abstract, and you hantar resit pembayaran sudah. Nanti you have more time untuk prepare your competition punya poster, etc. etc. Because we are not asking for your poster, we are not asking any video, nothing.
Okay, nothing. So, oke, saya nampak sudah soalan, nanti saya jawab itu ah. Thank you. Oke, so assessment criteria. Oke, ini saya bagi trik ataupun tips bagaimana memenang ini pertandingan. Pay attention to assessment criteria. Oke, saya akan bagi more detail on this. Ada 4. R&D depth, innovation and creativity, commercialization and market potential, and socioeconomics and sustainable impact. Closing date 5th of September, tinggal berapa minggu lagi. Grand finale together nanti on 16 to 17 October. Alright, ini yang interesting nih. Prizes and recognition. Ya, saya nampak tadi ada nama Dr. Robina, Prof. Robina. Dia yang menang 10.000 tahun lepas. Oke, Tania Dr. Robina. So silakan bertanding lagi. So unfortunately, penaja kita kita tidak dapat kekalkan 10.000 lah kali ini. However, ini yang kita bilang boleh dapat confirm. Kami di PPIP sedang juga nih untuk maklumat kawan-kawan try to get companies to add more fund on the money. But one thing I can tell you, okay, best of each category yang 4 gonna bring 1,000. Gonna take you 1,000, and best of the best, okay, will get 5,000 ringgit. Okay, so adalah special award we try to get from the companies, but it may not come with money, but trophy as well as the certificate. Yeah, and then this time we really want to actually align the certificate potential and incubation support for the industry by the industry. So sedikit sebanyak itu dia punya tarikan. I hope you are tertarik. And again, I just want to tell you, this also goes to your LNPT. Okay, innovation with your IP and of course recognition. It can go to the recognition for LNPT untuk you punya kenaikan pangkat, etc. And this is the platform. If you want us to bring you to compete outside UMS, our practice, our policy is you have to win gold in this competition. Baru kita boleh fund you to participate in the national level and followed by international level if you have the fund from the university. Okay, so that's the good news. I think this is second time we can maintain all this while. I think university never give money, only medals for this Pereka. All right, so I want to share this more detail with you so that you mentally prepare. Okay, when you do the pitching presentation, these are the breakdown of the marks. Okay, this is after dev, moderation, how the R&D participant have equal chance, okay? Because maybe probably if we know the history of Pereka, it was research and innovation, but after a few years, we say it's only innovation, and now actually we open this again to research as well. But criteria remain the same. That's why I retain the name, but then your achievement is R&D matters in this assessment this time. Okay, so R&D depth, quality and recognitions of research output. So you have to now show your index, publication and proceeding, etc., etc. Certainly the rubric for this, if you have ISI, gets the full mark followed by Scopus, etc., like that. Yeah. So it has to be relevant. It has to be in line, connected with your innovation. So the jury will decide on this. In case, you know, kau puluk silap. All right. So second one is innovation and creativity. 20% type and level of intellectual property protection. Okay, those who have protected, they will get marked. If you don't have it yet, show that what level you are. Maybe you have the draft, etc., and that creativity, of course, on the product, your innovation itself. Yeah. Number 3, commercializations and market potential, 40%. So real world market readiness,
commercialization status, and technology maturity. So yeah, and the fourth one is socioeconomic and sustainable impact, 20%. Tangible impact on society, industry, community, and policy relevance. So itulah dia. So I have already prepared the template for the poster. So our PPIP will distribute the format latest by this evening, this afternoon, so that everybody can prepare. Yeah? But just to give you peace of mind, during registration, we are not asking this poster. Yeah, we are not asking for this poster. The poster you bring during the competition, but for registration, it is suffice for you to tell your innovation title. Okay, so I don't want you to be panic dan kau bilang tidak cukup masa buat poster, tidak cukup masa buat apa video. Oke. So untuk video nanti, depending on kita akan minta ya, those who go for video, then we will communicate with you when do you have to submit the video lah. Because for virtual, we will ask a video. Okay, in case there was an issue during the online virtual presentation, then we can use your video. Otherwise, we actually have the virtual for virtual, yeah. So we're gonna have a virtual. Like online presentation. Alright, so yang berikut ini adalah new competition. So saya namakan ini pertandingan inovasi dan keusahawanan pelajar PIKP. Ada beberapa nama lah, nama lain yang Prof Sida cadangkan. Tapi saya bilang maybe for this time let's skip this name so that it's in line with our Exco Cipta ya. So target ini adalah pelajar. Target adalah pelajar. So, mereka pun terbuka kepada pelajar. For your information lah, especially yang postgrad. So, mereka boleh bertanding di mereka. Tapi untuk PIKP, pensyarat tidak boleh bertanding. Ini hanya untuk pelajar dan kita target sebenarnya adalah mahasiswa undergrad punya program ya. Sebab yang postgraduate itu mereka harus bertanding di mereka. Oke, ini adalah undergrad, juga pelajar college university, politeknik, college vocational, TVET, institut latihan dan yang setara ya, kerajaan dan swasta. So kalau STEM pelajar sekolah, PIKP adalah untuk mahasiswa, mereka adalah pensyarah dan staf. Begitu ya, manakala kearifan lokal adalah untuk semua masyarakat, begitu. So ini draft, more or less mungkin ada sedikit perubahan dan kita akan adalah so far ini yang telah kita war-warkan. So ini nanti akan dari semasa-masa kita akan minta Prof Sida, Prof Sida untuk bagi taklimat ya. Alright. So, alright, I just would like to share with you our budget. Tarik nafas ini, kalau cerita budget ini dulu saya tidak kasih masuk dalam saya punya briefing nih, but this time I decided to include this just to communicate with you, kawan-kawan pensyarah, our struggle in PPIP, how to organize this event, and then we need at least 500,000 ya, 500,000 actually. To run this. We try to budget to cut cost. So if 200 pensyarah masuk pertandingan dan bayar 400, baru 80,000 ya. Baru 80,000. Just to tell you the cost to rent the booth one is already 180, something like that. So it's costly to organize this event and it's not easy when you don't have any budget. But yeah, because maybe university saw us last year and this time they say, why not you can do it one more time. But I seek for your understanding and support when we ask this yurannya. So alright, terima kasih perhatian and now I stop and I keluar and so that I can see your face and address your question. Alright, so okay, kita buka Q&A.
probably I read the way directly what you have written here. Virtual itu video recorded kah? Oke. Ya, EP Dr. Jidon. Gimana dapat EP itu? Oke. Jawabannya adalah you have to submit a video, but for virtual, we're gonna have an online presentation. Okay, this is the feedback we receive because some participants in other competition, they are not happy when they were judged only based on the video. They said they didn't have the time to explain, no Q&A, so we decided we accept this request. That's why we still ask for the video in case you are not able to come, you have issue with technicalities, then the jury will judge your video. But we schedule the time and you have to appear for the presentation like physical, but it's only virtual. Okay? Borang tuh dapat, oke, jawabannya barang sudah ada. Mr. Faiz akan blast itu nanti dalam grup-grup so that you can fill up from there lah. Right? Online saja tuh, Miss Saroja, Dr. Saroja ya. Alright, from Dr. Fan. Hi, Prof. Jidon, is there any category of active grant compulsory to join the Pereka or all active grants regardless grant dalaman? Yeah, the answer is all active grants. Also, you have to pay first and make claim. We have communicated with RMC so that they will facilitate when you claim for reimbursement. Yeah, so that is unless you have really stern instruction from the funder that you cannot use the money for anything like this, then you still need to talk to us and we find out with the RMCs how to make it happen, because we really want you to compete so that you have the chance to win at 5,000. Okay? Okay. Daripada Dr. Siti Suliza, kiranya mereka hanya online jaka? Tidak. We prefer you to come physical. Oke. Saya tidak tahu ini betul atau tidak, but pengalaman orang yang bertanding online, dia bilang susah mau menang emas. But I don't know, because the rubric, the jury are the same, ya. Yeah, but I don't know. Ini probably because lack of real physical and the jury. PPIP University won't interfere anything, yeah. It's all from the jury. And we want the jury, the same jury for the physical that is going to jury for online. Yeah. Okay. So Faiz mungkin share the registration form di sini yang saya sudah endorse tuh supaya kawan-kawan yang bertanya they can get right away. Ada form kami sediakannya, Miss Saroja, sorry ya, saya panggil komis lah, puan lah, dokter lah. Belum kenal, Pak. Nanti kau tegur saya, kita bertegur-teguran lah. Alright? So, Faiz, silakan. Dr. Lilian, awal juga kau minta extend nih. Antar saja dulu. Okay, you just give the title and short abstract. Okay, because we are not asking for poster, we are not asking for video on 5th of September, no. The moment you tell, then the video, just to give you the thing yang go for online, okay, we will ask you to submit 2 weeks before the event. 2 weeks before the event, yeah, so that we have the time to get it ready. The assessment will be, we schedule it like last time. We want to actually do the assessment during the event. Yeah, because we receive a few feedback that they are not happy if they are being judged only based on the video. But as I informed just now, video itu backup ya. Mana tahu time itu ada technical issues, but the jury gonna jury together. We want to make it very transparent. I told them, jury, help us to make this competition prestigious. So an event is prestigious if the jury are professional. Okay, I've been attending banyak pertandingan ya. You name it.
and I know a good event when the jury are professional. That's why I really want the jury to be very professional, ya. Yeah. So, all right. So, Dr. Lilian, my answer yes, maybe. Ya, maybe akan extend, but try to submit dulu ya. Oke. Oke, Dr. Nur Azlina jawaban dia boleh. Kalau sebelum ini bilang ada penambahbaikan, no. We are not putting this as a requirement because now the category is entirely different, the criteria is entirely different, it's not the same. So even you sending the same innovation, no changes, it's okay, no issues. Jawaban dia boleh. Ya, PT Chan, ya, Dr. Chan kan? Okay, we don't separate innovation and research, ya. So after deliberation, we decided this has to come together. Okay, it's only one category. You compete, but the weightage is there. Okay, the weightage is there. What do I mean with that? If you mungkin I explain the criteria though. So if you heavy on innovation, you might be strong on the research part, yeah. But then commercialization maybe then that's how you now articulate in your poster, in your pitching. Okay? So Sarizan, saya wakil dari industri pertama kali nak join tahun ini untuk engineering tech, prototype itu perlu register dengan MyPo atau kemudian. Alright, jawapan dia macam ni. If you register now, it's your advantage. Because Tuan akan dapat markah tinggi. Dalam rubrik itu, if you have IP registered, you have a huge mark for that section. Okay, itu satu. So, if for any reason maybe tidak sempat, then you have to convince the jury lah that your draft is ready, it's just waiting to be submitted. Itu pandai-pandailah kau bercakap untuk convince kepada juri, ya. And that is number one in terms of winning getting marks, ya. Yang kedua, in terms of your right once you actually compete, it is strongly advisable for you to protect first. Yeah, this is protection lah. However, MyPo rule, you are given 1 year grace period. Grace period for priority arts. Apa ini priority arts? Because once know-how is disclosed, within 1 year, it has to be filed. Otherwise, bila MyPo do the scanning and search for priority arts, if they found you have participated in a competition, you lose your right, you lose your chance. It becomes a public domain already. You cannot protect that one. Alright, so that is my answer. Hopefully jelas. Udah lagi? Alright, nanti template poster ini pun kami akan bagi. Content itu we give, but how do you creatively rearrange your poster? It's up to you, yeah. So this is our recommendation: where to put the logo, where to put the title, and what information. And this is my encouragement to you. Whatever being accessed, you have to put it in the poster. Okay? Put in the poster. Nanti juri usually very subjective to a rubric. You miss out. So you have the poster, you have the exhibit, and you have the maybe evidences, yeah, MyPo registration, your publication, etc., etc. So that's how you compete and win the 5,000. Dr. Robina, kau bertanding ha? Mana Prof. Robina tak? Contender. Oke. Okay, ya. Good. Ya, harap kawan-kawan kasih kalah si Prof. Robina nih. Tidak malar dia saja menang tuh.
Pencen sudah, pencen. Saya pun tidak sudah bertanding. Tidak sudah. Bila ada duit baru saya tidak bertanding. No, don't compete anymore. It's time for me to grow mothers. Alright, ada lagi soalan? Oke, begini Tuan. Sorry ya, saya panggil Tuan dan kenal umum sejak ini. Maipo punya peraturan tidak semestinya lulus gagal. Untuk makluman. Daftar saja, you have the right already. So that's why daftar saja, once you have the PI number kalau patent, ataupun ada copyright number, anything. Sebab as soon as you submit itu ada nomor sudah tuh. Ini pun cukup sudah. That's why kalau patent, submit saja akan dapat PI number. Ini ada istilah pending. Dan sebab untuk granted itu lama. At least mau 4-5 tahun tuh. So that's why you all cepat-cepat kasih file and then you can bring that evidence. Okay? Bring that evidence and then you can get a very besar makalah. Ya. Yang all the registration tu buat melalui PPIP ya. Kalau pergi register sendiri di Maipo, that would not be part of the university punya prerogatif lah. Digalakkan semua IP yang perlu didaftar adalah didaftar di bawah Pusat Pengurusan Inovasi melalui UMS. Bukan sendiri pergi daftar lah, susah nak claim. Benda tu di bawah UMS nanti, it will affect the entire commercialization process semualah. So sangat digalakkan didaftar melalui, because pernah ada presiden yang ada yang pergi daftar sendiri bah, but then I think because penghasilan research ni semua di bawah UMS, sangat digalakkan untuk daftar di bawah PPIP ya. Terima kasih. Kita akan facilitatekan the process. You just have to apply through us. Thank you. Thank you, Dr. Bam. So yeah, itu separate issue we will address next time in any question. Just to tell you, if you file sendiri, the issue is you don't undergo the process of verification. Because if you follow the PPIP university process, the faculty need to look at it, endorse it, and all the way up to the university. So why this matters? Because if you have legal issues, infringe or anything, if you file by yourself, university will not take responsibility because university not even aware, even though you put universities as the owner. Yeah, so this is the legal implication lah why we insist on you filling up the process, because it has a legal protection along the way. Kalau industri Tuan terus pergi Maipo. Ini yang warga UMS ya. Alright, Dr. Lee. Yeah, I read your question. We have internal procedure as usual, all the deadlines, yeah. However, if for this Pareka's sake, we are willing to have a special opening. So we will communicate this if you haven't done so, because as you all know, we do this assessment only 4 times a year now. Okay, but maybe with this Pareka, there is an urgency for you to file and you quickly submit. Okay, so we'll process now, immediately submit so that we can convene the assessment, because there is a procedure for us to do the assessment. Yeah, not a one person approval like that. There is a committee. We need to call for the committee. We need to call the NC to chair the committee, Maipo, you invest, legal. All these people gonna sit in the committee to approve. So that's why we are not going to like process one by one. We collect it and then we do it, during the interval. Alright, so link kehadiran sudah ada. So kawan-kawan warga UMS, please register. We try to get a CPD point for you.
Ya, Dr. Siti, mereka adalah 16-17 Oktober, bukan November. Oktober dekat sudah. That is the mereka, but due date for registration is 5th of September. Okay? Alright. Ada soalan lagi? Thumbs up kalau tiada sudah soalan. Bermana jelas? Mantap. So, alright, terima kasih kawan-kawan. Kalau tiada soalan, sampai sini saja taklimat kami. So, mari kita on camera, kita mau bergambar. Kita mau bergambar dan ya, tunggu you all punya penyertaan dan memenangi hadiah. Alright, so 1, 2, 3. Oke, one more aja. Pas semua sudah masuk kan nih. Layout. Alright, mantap. Lagi sekali ya. 1, 2, 3, say cheese. Thumbs up lagi sekali. 1, 2, 3. Oke. So, alright, thank you everyone. So, yeah, sila daftar, pay, and then we can organize a grandiose Exco Cipta PFOI. So, till then, terima kasih semua. Dan we'll see you again maybe ya. Kalau ada permintaan untuk second taklimat, but otherwise, we're gonna upload this taklimat on the YouTube and you guys can watch from there. So, terima kasih. Sampai jumpa lagi dan all the best with your preparation. Thank you, Prof. Okay, bye.